Huh? Sama abang juga capek. Bang, jajan yuk. Jajan apa sih, Neng? Beliin es. Abang nggak punya duit, Neng. Udah, dan diam-diam, Neng, di sini ya. Ya Allah. Ngajong. Enak ya bang ya, es krim ya bang ya. Iya enak banget. Iya rasa apa tuh? Rasa kakak dong. Abang rasa apa? Abang mah apuket. Enak sekali. Abang mau nambahin nggak punya aku? Enggak, abang aja punya. Yes itu beli berapa? Satu ya. Masuknya agaknya ya. 2.000 bang. Kan abang bapak. Gak tahu ya. Huh? Gimana sih? Abang kan tadi mesen. Terus abang lali aja. Bayar bang. Lah belum. Bilang aja ngutang. Bina dong. Masa utang? Bagian apa? Udah jangan abang.